Ini adalah proses budidaya cacing tanah yang dilakukan oleh para petani di Cina. Pertama, mereka membuat tanah di ladang mereka menjadi sangat gembur. Kemudian, mereka mencampurkan cacing ke dalam tanah secara menyeluruh dan menyebarkannya ke seluruh ladang. Setelah beberapa hari, cacing akan membuat tanah menjadi subur. Cacing menggali jauh ke dalam tanah sambil memakannya. Ketika petani ingin mengeluarkan cacing tanah dari ladang mereka, mereka menggunakan tongkat pemanggil. Mereka menggosokkan tongkat ini ke tanah, yang secara ajaib akan membuat cacing tanah muncul ke permukaan.